Good afternoon. Good afternoon. Welcome to our English service. Before service, we would like to pray for this service. Blessing. では皆さんとそれぞれこの礼拝の祝福のために短くお祈りしたいと思います。Let's pray. Pray. Lord, we can pray.
お父様、あなたの聖なる皆を賛美いたします。Dear Heavenly Father, we give praise and glory to your holy name. 聖霊様、あなたを歓迎いたします。Holy Spirit, we would like to welcome you into this place in such full way. また、イエス様が共にいてくださることを感謝いたします。And we thank you that Jesus is right now here with us. また、使いたちも使わせてくださり、共に私たちと礼拝を捧げていることを感謝いたします。And thank you that angels, host of angels, being with us, also joining this service to praise you together. どうか私たちの霊の目が開かれ、本当に主が、偉大なあなたがこの礼拝を導いていることを私たちが分かるようにお願いいたします。We ask that you would open our spiritual eyes, that we may be able to see you truly unique in this place and in this time, in this service. そしてこの礼拝がさらにインターネットやDVD、CD を通して本当にこの私たちの知らないところまでこの働きが広がっていきますようにお願いいたします。We also pray that this blessing, this service, be blessed more and more, used more and more through this internet and the DVDs. またこのところから使わされたオーストラリア、フィリピンの働き、今日もあなたが導いてください。And we ask especially for the work being done by missionaries in the Philippines and Australia. 本当に彼らが霊に燃えて今も本当にこの働きをなしていることを心より感謝いたします。We truly give you thanks that they ever more being on fire for you and to be faithful serving you. さらに聖霊様が導いてくださり、またそれとともに実際の必要も備えてくださり、彼らが本当にこのもっともっと神様の働きができますように、また協力者が与えられますようにお願いいたします。We pray that you will bless them more and more, and as they continue to serve you, also meet all their needs and specific and way details that they will be able to furthermore serve you. またこのところからこのいろんなところに使わされ、また散っていった兄弟姉妹、どうかその世界中、日本中でのその兄弟姉妹を覚えてくださり、そのところで本当にその一人一人がリバイバルの器として立てられますようにお願いいたします。We pray for our brothers and sisters being sent out to different parts of this world and to go with them and as they continue to serve you, they will be fruitful more and more and be the vessels of revival. またこのエゴ礼拝がこの地において私たちが想像しているのよりはるかに超えたあなたの技がなされ用いられていきますようにお願いいたします。We pray that you will use this service, English service in such a broader way and all beyond our expectations and desires. 主から来ていない方たちの上にも主が覚えてください。Please remember those who have not been here for a while. 本当にこの主が来た時にちゃんとみんな目を覚ましてあなたをお待ちすることができますようにお願いいたします。And Lord comes again that we be found awakened and be ready to welcome Him. あなたに期待してイエス様の名前によってお祈りいたします。We pray and we look to you in Jesus' name. アメン。アメン。
first messenger is Pastor Benjamin. Welcome. ハレルヤ、ハレルヤ。ハレルヤ、ハレルヤ。ハレルヤ。主を褒めたたえたいと思います。ハレル Praise ヤ。 the name of the Lord together. 主を喜ぶことは確かに力です。To the joy of the Lord, to be joyful in the Lord is our strength. There is none like you. 私にとって20年ほど前、毎日のようにこの歌を歌ってました。For me, I used to sing this song over and over repeatedly 20 years ago. 一体誰がこの歌を作ったんでしょうか。I wonder who wrote this song. 私の心を本当に満たす賛美だなと思います。This song really, truly filled my heart. ここの教会ではいろんな賛美歌を歌っております。We here in this church been singing all the different kinds of songs with many varieties. つい最近、うちのグループの教会一人の方から素晴らしい絵本が届きました。Just recently, we just received a gift of a booklet newly published through one of our churches. Sister wrote. 聖書のいろんな物語の中からイエス様を見つけ出すというこの絵本なんです。It is a picture book mainly for children. There are many people, and among those people to find Jesus and other people. 1ページにおよそ100人とか200人の人がずっと書いて、しかも羊とか牛とかもいるんです。And with each page, about 100 to 200 or more people drawn, and with the pictures of sheep and cows and all the many people drawn. それを見たとき、この姉妹がこれを書いてたのか。And I was surprised to see that and find out that this certain sister drew all these pictures and 早速、その published. お父さんお母さんのところへ電話をしたんです。So immediately I decided to make a phone call to her father and mother. うちの娘、毎日のように書いてるんですよ。And the father said, my daughter's been drawing those pictures every single day. その絵の細かさというか、人間の多さというか、すごいんですよね。And that the numbers of the people drawn and how detailed are really surprising. うちの教会にも確かに素晴らしい絵を描く、はい、これも女性ですが、いるんです。We have another sister sisters that draws really beautiful pictures. この人はもう20年ぐらいうちの進学校で勉強してるんです。And she's been a student at a Bible school in this church over 20 years. 毎週のようにこの人の絵を3枚ぐらいずつ貼り替えてるんです。So every week when she comes for this class, and she brings 3 or 4 or 5 different drawings each week. 皆さんの周りに、あるいは皆さんの家庭の中に、いろんな賜物を持っていらっしゃる方いると思うんです。And I believe in your own homes and around you, people who've got different talents, abilities, or living. まあ、スポーツマンも時にはいるわけですよね。
And there are good, great athletes around us. 神様は信仰者にさまざまな技を行っていらっしゃるな。So I see God really using and working through the different believers of His and giving them different all the abilities and talents. その人にしかできないいろんなことを神様、聖霊様は行っていらっしゃるな。And that for only this person can do certain things that God provides that work. 私の後から伝道者がメッセージを語られます。After me, today's main messenger sister will be speaking. 55年前に私が神様に祈って、そして現れた器です。This is the answer to my prayer. I prayed 55 years ago, and then this answer is in my life today. 大説教者であるかないか私にはちょっとわかりませんが、やはり聖霊様から力を与えられている。I don't know if this minister is a big evangelist or not, but surely Holy Spirit working through her. イエス様の来臨が非常に近づいていると思います。Now, I believe the time of Jesus coming again is really coming close, much closer. 仕事をしている真っ最中に、イエス様を明かしている真っ最中に来ていただきたいなと思うんです。So my desire is that in the midst of all our service for the Lord, that the Lord will visit us again. 一言お祈りします。天のお父様ありがとうございま Heavenly す。 Father, we give you thanks. 英語礼拝を感謝します。 Thank you for this English service この today. 年始まったオンライン礼拝、東殿の集会、新しい教会の誕生を感謝します。 Thank you for this international service online being started this year, and also for the new church started in Tono, and we thank you for that. 我らの群れの若い姉妹が、また海外のこの英語礼拝のメンバーたちが、また支部のこの殿の礼拝が教会になったことを感謝します。 And thank you that through this young sister, this book being published, and that also different ones serving you in the different countries of this world, and also for this sister in Tono serving you and to be holding this weekly service. 今私の説教を通訳している通訳者も私の長いこの言葉を英語に翻訳してくださって誠に申し訳ない。 I'm thankful or feel humbled about my long sentence being translated by the translator. イエス様が来る直前までこの働きを全うさせていただきたいな。 So let us continue doing the good work until the day of the Lord coming an end. あと5分間で終わります。 Finish in 5 minutes. 私の説教は長すぎないように。 Try not to be long. 私は前座導入のお仕事ですから。 My work is to do the introductory for the main message. 創世記1章 The book of Genesis chapter 1. 開かれましたならば1章の27、8。 And Genesis chapter 1, verse 27, 28. 神はこのように人をご自身の形に創造された。神の形に彼を創造し、男と女とに彼らを創造された。 So God created man in his own image. In the image of God, he created him.
Male and female, he created them. 神はまた彼らを祝福し、このように神は彼らに仰せられた。産めよ、増えよ、地を満たせ、地を従いよ、海の魚、空の鳥、地を這うすべての生き物を支配しよう。God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. 我らの先祖、アダムさん、エバさんが誕生して神様から与えられた務めが書いてあります。So here we can read about the first man and the first ancestor of Adam and Eve, what work been and task being given by God. 人間の誕生と、そして人間がこの世においてなすべき務めが書いてあるわけ。And about the birth of mankind and also the task for the mankind given by God. 大変な仕事でしょう。 So it's a huge work that task that's given over by God. 産めよ、増えよ、地を満たせ、地を従いよ、海の魚、空の鳥、地を這うすべての生き物を支配せよ。Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. スーパーマンですね。It's like a work of Superman. はい。55年も前の自分を思い出してました。And reading this, I also being reminded of myself 55 years ago. はい。教会出かけて行って、先生何か神様のために働くことはありますか？ Going up to church and ask this minister that is there anything I can do for God? 君はあまり忠実に教会生活やってなかったからしばらく様子を見ますと言われちゃった。And I was told that since you haven't been coming to church faithfully regularly, so we'll see how what we will treat you. ああ、そうかと私も思いました。Then I really admitted that how I was that time. それから2年経った時に、はい、その言葉を牧師は覚えていました。And 2 years later, the pastors remembered what I said. あなた、あの時、ああいう言葉を語ったでしょ。You said such thing in that situation and at that time, right? 仕事を失ってた時。It was a time that I had lost my job. 会社を辞めた時。It was a time that I had quit my job. 東京都の教員試験 D になっちゃった時。And when I got D score, taking the exam to be teacher of Tokyo. お風呂屋行って着物全部パンツまで全部盗まれちゃったあの時。And it was a time that when I went up for the public bath and all my clothes and every even underwear was stolen. 1ヶ月あなたにあげるから祈りなさい。神が導いたら進学校に行きませんか？ So then they said, Pastor said, we'll give you a month to pray about this and then decide if you want to go to the Bible school. そして2年間の献身者生活、3年間の進学校生活がスタートした。And since that time, 2 years of my serving in church and 3 years going to Bible school started. もう少し語りたいなと予定してきましたけれども、ここでストップします。Well, I wish to be speaking more, but I didn't stop here. はい。神様は私たち信仰者それぞれに務めを、飯を与えるんだ。
what I want to say is that God gives each believer of Christ a calling and a task that each one can own and work on. どんなところで働いていようが、イエス様の素晴らしい技を伝えるべくクリスチャンというのは生かされているんだよ。So it doesn't matter what kind of job you have or where you work at, but you are being called to share the blessings and to testify the greatness and blessedness of knowing, serving Jesus. そんなことで先ほどの他教会の一人の姉妹の絵本を紹介したわけです。That's why I introduced to you. 他教会じゃない？聖戦の胸に。聖戦。ここでは盛岡。Okay, so that's why I just told you about the sister who belongs to another church, Satan Church, and that making this new book. 皆さんの顔がそろそろ時間ですよという顔になってますので、引っ込みます。So maybe you're telling it's about time, so I'll stop here. ということで、あなたにも神様のお声がかかるはずだと信じています。So each of you surely being spoken by God and also being told according to His purpose. イエスの名によって信じ感謝してお祈りします。And we pray, give thanks to God in Jesus' name. アメン。アメン。Thank you very much. Next message. Speaking. こんにちは。Good afternoon. 先ほど私と多分このよしこさんがびっくりした顔して目を合わせてたので、あれ時間かなというふうに私は思ったんだと思います。Just I myself and Sister Yoshiko looked to each other and kind of looking surprised, and that's why Pastor Benjamin thought that we were telling him to stop. まあそうではなくてね、It was not that. 祈ってるのかと思ったらメッセージだったという。We thought he was praying, but actually it was a part of the message, his message. と思ったら最後にイエス様の名前でお祈りします But って then 言っ he てたので、 concluding with the conclusion of prayer. だからメッセージでもあり、この長い祈りでもあったんだということを最後 What に he 理解し gave ま was した。 a prayer and also a message both. お目を作ってたら、あれ普通に話してるんだと思って。 When I was closing my eyes, thinking it was prayer, but it was actually part of his message. まあでも素晴らしいですよね。神様に話しているのと皆さんに話しているのが一緒だっていうのは素晴らしいことだ So, と思 but います。 you can take it as a wonderful thing that you both you are speaking to God and also talking to people at the same time to both. 私たちも本当に神様にもお話ししますし、また兄弟姉妹にも語りかけ、またこの中にいる聖霊様にも話したいと思います。So it's a great thing. Let us continue to be speaking to God and to each one another, and also to the Holy Spirit, as also God speaks to us. ではお祈りします。天のお父様、 Heavenly Father, 本当にこの素晴らしい時を感謝いたします。 we truly give you praise for, thank you for this wonderful time we have. このあなたの礼拝に招かれ、本当にこの中であなたの言葉に耳を傾ける、本当に素晴らしい特権が与えられていることを感謝いたします。 Thank you that we are being called out and to come to you, being invited by you to be in your sanctuary, and that we can hear your word at this place, at this moment. どうか私たちの霊の目が開かれ、もっともっとあなたのこの素晴らしいこの宮座、また愛にを
理解することができますようにお願いし So ます。 we pray that our spiritual eyes be open more and more, that we may understand your will and the depth of your love. 感謝してイエス様の名前によってお祈りします。 And we pray this in Jesus' name. アーメン。 Amen. では、一箇所聖書を開きたいと思います。マタイの福音書25章。 I would like us to open the book of Matthew, chapter 25. 25の14。 Matthew 25, verse 14. じゃあ14と15では日本語と英語で交代で読みたいと思いま14す。 and 15. 天の御国はしもべたちを呼んで自分の財産を預け旅に出ていく人のようです。 Again, it will be like a man going a journey who called his servants and entrusted his property to them. 彼はおのおのその能力に応じて、一人には5タラント、一人には2タラント、もう一人には1タラントを渡し、それから旅に出かけた。 To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. これはよくミナとかタレントとかって言って聖書にも出てくるこの例え話です。 So this is a well-read parable in the Bible. It's the parable of the talent or mina. ちょっとずつ違ったりして面白いんですけど、まあ今日はここの一番オーソドックスなところに行きたい。Some kind of different aspects, but today I just picked up this very much famous way of written here. で、このしもべたちにと書いているので、やっぱりこれはクリスチャンに対してですね、書かれている例えで、普通一般の人っていうか、クリスチャンでない、まだクリスチャンでない方には当てはまらないことだ。 Especially this passage, it says, so to his servants. So servants means that God's servants and that Christians. So non-Christian people would not apply to this, but to Christians, I believe. そして、この自分の財産を預けて旅に出ていった。 And here it says, you can read, this man entrusted his property to them, to his servants. ですので、私たちはまあ、知ってか知らないか皆さん知らないですけど、実は神様の財産を預かってるんですね。 So whether you know this or not, you see or not, we are as Christians being entrusted some kind of property by God. 神様の財産ってすごいんでしょうけど、 And 想像できません that's けど、 God's property, and that should be huge to us, and we can't imagine. 実はそれを預かってるんですね。 But actually, it says that we are being entrusted God's property. で、この能力に応じて5タラントや2タラントや1タラントの財産を預かる。 And according to each ability, the God or the servant, master gave 5 talents or 2 talents or 1 talent. ですので、なんかタラントっていうとタレントっていう感じで、この能力っていう感じが私も今まで漠然としていましたけれど、 So talent, we think of more of ability, and I used to think that it's just ability and some kind of power to do something. まあ、でももうちょっとは、なんていうんでしょうかね。ちょっと違うのかなと。まあ、そういう部分もあると思う。 So, but at the same time, there, I believe, is another or other meaning to this. ある意味、なんていう責任っていうんでしょうかね。 In one aspect of that is a responsibility. また今ちょっと通訳者が言ってますけど、それをやる力っていうんでしょうかね。 Or this, 能力っていう力っていうんでしょうかね。 okay, ability and also power to do that. まあ、そういうものを神様から責任であったり、またそういう財産、皆さんもっとぴったりした言葉を浮
株かもしれませんけど、を預けられてるんですね。So God's property, what God has is also responsibility, ability, power, being able to making us able to do something, that kind of thing. 最近私は神様に教わったんですけれど、And recently I learned this by God, from God. 今までは、まあ、例えば、坂本兄弟、いろんなことできるから、きっと、まあ、この中で言えば5タラントもらってるのかなと思ってました。So until this day, I was thinking, until recently, I was thinking like Brother Sakamoto, who's got all the abilities to do, and that maybe he has 5 talents. 何でもできるから、きっと He 5 can タ do ラントだな。 everything. That's why that he's got a big talent. で、まあ、他の人のことはそんなに考えないですけど、あの人は結構もらってるのに使ってないなとか。Well, but other people I don't think of so often, but sometimes I feel this person is not using the big ability or talent that God has given to this person. で、私がもらってるのは1タラントかなというふうに思いまし And た。thinking that I have only received 1 talent. その時に何ていうか神様にそれはちょっと違うよっていうふうに言われたような気がしま And す。 this time I felt like God telling me it's not a right way of thinking. これはこの人が何タラント、あの人が何タラントっていう問題ってことではないと。So it is not that this person has 5 talents and this person 2 talents and this person how many talents. そうではなくて、一人の人であってもその時や場合によって持っているタラントが違うよというふうにおっしゃいます。So even one person, depending on where he or she is at and what kind of time he or she is in, and the talent will be different. 例えば、まあ、10歳でクリスチャンだったとしても、その時は1タラント、例えばね、私が分かりやすく今言ってますけど、1タラント持っています。So just to make it easy to understand, for example, one person became Christian at the age of 10 and had 1 talent. で、20歳になったら、もうちょっと預けようってことで2タラント。And being 20, then God decides to entrust 2 talents. また30歳になったら、じゃあもうちょっと任せようって3タラントになったり。And then when he turns 30, and then God decides to entrust 3 talents. また、いろんなものですね。例えば、すごくわかりやすく言いますと、料理に関しては、例えば、教会で言ってるんですけど、じゃあ今はお皿並べるだけなので、1タラントとか。And also another example is like doing a cooking in church and serving that to people. And this person today now only to spread the plate. That is like 1 talent of work. あなたはもうちょっとできるから3タラントあげようとか。And then later you can handle more, so I'll give you 3 talents. まあ私は自分で、まあ料理は1タラントで、掃除は3タラントくらいかなと思いましたけど。I consider myself having 1 talent with cooking and 3 talents with cleaning. まあ食べることに関しては5タラントいただいてるかもしれない。まあ今は本当に分かりやすい例ですけど、その場面によってね、使うものが違いますよね。So I'm trying to make it more plain, but to each situation for each work is kind of different. Talents being given entrusted. で、先ほど絵の話が出ましたけど、先ほどのすごい絵本を描いた姉妹はきっと絵に関しては、5タラント、10タラントを持ってらっしゃる方で、それを使ってるんだと思います。So Pastor just talked about this sister who drew a great picture and making a book out of it, and it's like she has ability
5 talents or 10 talents of ability with drawing. だからあなたがこの全ての面において1タラントなどではなくて、いろんな場面でこの持っているタラントは違うよと主に教えられました。So I learned from the Lord that it's not that you only have 1 talent or how many talents, but in each situation, in each case or with a different field, you have different talents. またその時によってこの与えられている、場面だけでなく、その時によっても違うんですよと。And not only with the situation, but the time, with the time, the numbers of talents will differ. で、重要なのはこの持っているタラントの量ではここでは確かにありませんよね。So what's important is how many talents you have, as you can read it here. その今持っているタラントをどういうふうに使ったかを神様は見ています。The question, what's important is that how you use the talent that you've been entrusted by God. 神様は5タラント持っている人に預かった人にも2タラント預かった人にもそれをこの最善に用いた人には同じような賞賛を与えてくださっています。So God gave the same prod to each person who used his or her talent in the whole way. 21節と23節ですけど、よくやった、良い忠実なしもべだ。あなたはわずかなものに忠実だったから、私はあなたにたくさんのものを任せよう。主人の喜びを共に喜んでくれと同じように言っています。So verse 21, 22, you can read about it, and that says, His master replied, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I'll put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. ですから、この私たちはどれぐらいもらったかっていうことがすごく気にかかったりね、あの人すごくてすごいいっぱい持ってるなと思っちゃうんですけれど、神様はそういう視点では見てません。So we think it's important how many talents, how much you receive being entrusted by God. But with God, it's not a matter of case. そのもらったもの、責任をこのどのようにこの果たしているかを神様は見ています。So what God sees is that how you deal with the responsibility or things that's been entrusted by Him. だから私も私ほんのちょっとしか持ってなくて、それもろくに使えないなというふうに思ったりしてたんですけど。So I used to think that I have the very little talent and not even able to make use of that little talent I have. しかしその今持っているものをどう使うかを神様は見ていますよというふうにおっしゃ So っていま God す。 is telling us that He's looking at how we would manage or make use of what you have right now. だからあっちでこっちですごいことやってる人たちがいるとか、あっちですごいことやってる教会があるとかね、すごい最先端のことをやってるとかで、わあすごいなって、それも主をあがめますけど、それももちろんその方々ももらったタラントを思う存分に使っていることだとは思いますが。So when we look outside and the other people and how great things they are doing and how big church is they are doing great things and with the most recent technology, and it is important that they do great things for the Lord. たとえ私たちがこんなちっちゃなものだとしても、それを目いっぱい使って、またそれを全力でやっているならば、神様にとっては同じなんですね。But if we just were being faithful to the little thing we have and using in such whole way with all our might and effort, that's what God matters. ですから、このタラントが、また責任っていうんでしょうかね、がちっちゃいことは全然なんていうんですか、気にすることはないっていうんでしょうかね。So we don't have to be mindful of how little responsibility we have been given and entrusted by God. それをいかに私たちがその小さなものに忠実であるかを神様は見ておられる。So God is looking at
how we faithfully use that little thing, talent we've been entrusted to. ですから、むしろ小さい時はこれやったなと思う必要があるんです。So when we are still having the small talent and responsibility and use that, then we should be thinking, "Wow, I did a good job." 大きいものをね、大きい責任を果たすって大変ですからね。It's much harder to really meet, try to do the take over the big, huge responsibility. すごくまあでも小さいことに忠実なのも本当に大切です。And also at the same time, very challenging to try to be faithful to the least thing. 私が子供の頃、まあ洗礼を受けました。For example, when I was in my childhood, I got baptized. 5年生の時ですね。I was in the 5th grade in elementary school. そしてすごく私は洗礼を受けられて喜びに満たされていましたが、And I was so happy and filled with joy getting baptized. この封筒を渡されました。Then soon I was given an envelope to me. で、これ10分の1献金の袋を出したら頑張ってやってねっていうふうに渡されました。And I was given this envelope that this is the envelope for the offering, tithe offering. So please try to work on this. で、まあその時は多分11歳とかなので、年の数だけお小遣いをもらっていたので、1100円ぐらいもらっていたんではないかと思います。So at that time, I believe I was 11 years old. So I was given 1,100 yen for the allowance by my parents monthly. そこから集会献金もやりなさいって言われてたので、10円とか20円とかやってたような気がする。20円かな、最低やってたような気がする。And with that money I was given by my parents, I was told to do the tithe offering at the same time regular offering for each service. So 10 yen, 20 yen, or 20 yen at least. で、集会献金をやるだけでもう精一杯で、最初だけ110円とか入れてやったんでしょうけれど、まあ1ヶ月、2ヶ月ぐらいはやったのかもしれません。So for the first 2 months or 2 months or so, I tried really hard to do the tithing offering. でももうだんだんもうそんなお金はなくなってきて、大体途中ですぐに挫折しました。But then immediately I became really short with money, and so eventually stopped doing that tithing. で、来年こそはしっかりやろうと思って、毎年新しい年になって渡されるので、来年こそは頑張ろうと思って、また13歳とか14歳とかになりましたけど、もっと入りようが増えて、もっとできなくなるっていう感じでした。So each year I make up my mind to do to be faithful in tithing. At the beginning of New Year, and being 13 or 14 years old, you want to buy more things, and so it was getting much harder for me to do that. だから、で、まあ、大人になって、ある程度、稼いだり、お金をね、稼いだりするようになると、まあ、そこまでの苦しみがないっていうかね。ですよ。But when you become adults, grown up, that you earn certain money, and that it will not become so hard anymore. ただ逆に、まあ私は体験したことないですけど、すっごいお金を稼ぐようになるとどうなるのかなっていうのも、まあ一回経験してみたいな。But then I have never experienced that once a person makes a huge big money, and what will happen, and I have never experienced that happening to me. But I want to know how people will deal with this tiring thing. まあ10億稼いでいたとしたらね、例えばね。For example, 1 billion yen making.
then what will he do with that? まあ、1000万円じゃないかなとか思うかもしれないですよね。My imagination is this person will think, well, 10 million yen would be good enough. というふうにまあわかんないですけど、ですから、それぞれの、まあ、戦いっていうかね、がある大きなタラントでも小さなタラントでも、むしろ小さなタラントの方が大変な時もある。So each one has got a big challenge with the talents or the things that been entrusted by God, and maybe the little with the little you have more challenge. だからまあ、そこはね、私の娘はね、すごいんですよ。And that in that case, my daughters were kind of good with this. まあ、自分が大変だったので、集会献金は実は私が渡してますので、ちょっと同じ土俵には同じ量ではないんですけれど、With the regular offerings that I experienced myself, it's kind of tough, getting tough, so I give them for each service. でも彼らも私の娘もこの小さなものに今忠実にやっているところはすごいなというふうに尊敬しています。So far, my daughters being faithful with the tithing, and I have a respect about that to them. ですので、今言いたいことは、この小さなものであっても、大きなものであっても、この神様には関係なく、それを今しっかりと神様に向かってこの責任を果たす、また能力を捧げるということだと思います。So it doesn't matter how much or how big things you have, but just with according to each ability and the thing you have that you really entrust also yourself and your finance, everything you have to God and to serve Him in a full way. そして、なんと私1タラントばっかりなんですけど、1タラントのいっぱいやってれば、5タラント持ってる人より多くね、10タラントぐらいになっちゃうっていうことになるんですね。So 例えば、ちゃんとやってればですよ。This also means that even though I have one talent with this and one talent with that, but if you continue using that each talent in the different situations, and that will become 5 talents or 10 talents, and that could be greater than the 5 talent person who's got the 5 talent have. ですので、なんて言うんでしょうかね。よく娘が言うんですけど、人間は平等ではない。So that's why my daughter, one of the daughters says that the men were not being equal in many ways. 人間は本当に不公平なところに、この世にで生きているっていうことをよく言うんですよ。Often she says men were being born to an unfair and unequal situation. まあ私もある意味それはどうかそうだなと思うところもありま So す in が a sense, I agree with what she says. でも神様はある意味すごく平等に見ていると But いう in ことも覚え another てくだ sense, さい。 we should remember God is very fair, very equal to everyone. 今持っているものをどう用いているかを見ています。 God is looking at how we use what we have today. ですから1タラントを気にしないでください。 So don't be mindful of that you have only 1 talent. むしろ神様からこの財産を1タラント預かっているということをすごく私たちも感謝をし、楽しんで使っていきたいと思います。 Or rather than that, we should enjoy this very 1 talent we've been entrusted by God and fully enjoy and use it for God's sake and glory. で、この25章の29節に、誰でも持っているものは与えられて豊かになり、持たないものは持っているものまでも取り上げられるのですと書いています。And this same chapter 25 or verse 29 says, "For everyone who has will be given more, and he
will have an abundance, and whoever does not have, even what he has will be taken from him. これってすごいひどい言葉だと思います。This is such a mean thing written from the thing. 金持ちはますます金持ちになり、この貧乏にはますます貧乏になるみたいな言葉。 It's like the rich become more rich and the poor become more poor. 本当にこれ不思議な御言葉ですけれど、 This is a very, very mysterious one that we are beyond our all understanding. でもこの前に書いているこのタラントの例えをよく理解すると、この意味がわかるんではないかなと思います。 But if you can really understand this parable of talents, then you could also understand what's written here. このいくらでも 3でも4でも5でも1でも、この持っているものに目を留めて、それをこの用いていくものはこのさらに豊かになるということです。 So doesn't matter how much you have, how many talents you have, 3, 4, 5, or 1. But when you place your eyes upon it, looking at what you have and use it, and then you will become more fruitful or richer. で、この中で出てくる1タラントを預かって、この地に穴を掘って隠した人がいますけれど、 There is a person written here that who's got 1 talent and he hid this talent in the ground. で、この人は後であなたはすごいケチな人だから、要するにね、ケチな人だからね、何言われるかわかんないから隠しといたと言って。And he said to the master, because you master a very stingy person and you're terrible, so I was afraid of you and hid the talent in the ground. ですから本当はこの1タラントもらってるのに、それをないもの、持ってないというふうにしてしまいました。 So though he has 1 big talent, but he hid in the ground and acted like he had nothing. ですので、この取り上げられてしまったんです、 So ね。 that's why he was taken away, even the 1 talent he had. だから例えば5タラント、10タラント持ってたとしても、それを見ないで、そんなのない、大したことないと思って、それを神様は与えてくださってないと言って、この隠し持っているならば、この持たない人というふうに見なされます。 So if a person got 5 talents or 10 talents, but acting like he has no talent, I don't have anything, and he's hiding in the ground, and God considers him as not having any talent. で、すべてを取り上げられてし And まいます。 also all the talents will be taken away from him. ですね、私たちはたとえ1タラントだろうと、この持っているというところに立つ必要があります。 So even if it's just 1 talent, but we need to be standing with the fact that I have 1 talent. ですから私も1タラントしかない。あれに関しても1タラントしかない。英語もろくに話せないから1タラントしかない。歌も下手だから1タラントしかないとかっていうふうに思っちゃうんですけれど。So in my case, I consider myself having only 1 talent with this area, with this my English skill or my singing skill, and merely 1 talent. That kind of way of thinking I have. しかしそう言うとないってことになっちゃいますね。 But if I say that I'm saying I don't have any talent, I don't have any ability. ではなくて1タラントも神様にいただいていると。 And opposite, if I consider I have just this big 1 talent given by God. 歌に関してもこのような能力をもらっているというところに立つ必要があると思います。 So even with the singing, I need to be standing. I have this 1 big talent given by God. Amen. よくね、だから英語礼拝もちょっと司会やってみたいとか言うと、すっごく喋れる人でも、はいって言うんです。 So, for example, when we ask someone who can handle English in a pretty way, good way, and do the worship service, and usually people say, "Oh, no, I don't have the talent, ability." すごいいい声してるから歌えませんかって言ったら、全然下手なんですって
or just ask, don't you want to sing with us and with the person with a beautiful voice and they say, no, I can't sing. 逆にね、そんなでもないなと思っても、ちょっとやってみるって言うと、はい、やりますって言うわけですね。And also there are other kind of people who've got very little talent ability, but ask if you want to do this, and yes, I'll do that. And with the little, very little ability. やっぱり神様から言うと、はい、やりますっていう人がやっぱりね、持つものをさらに豊かにしてくださる So っていう from the perspective of position of God, that those who say yes, I'll do, or yes, I can use this talent, will be more fruitful and ever fruitful and blessed in such ways. だいぶ前ですけど、水瀬さんっていうね、男性がいて、転勤する職業だったのです。本当に短い間でしたけど、この教会にいました。This is many years ago, but this brother, his name was Minase, our brother Minase, stayed in this church for a short time, and he's a businessman and going out to different areas for sale. でそこまで英語も話せるっていう感じはしなかったんですけど、ちょっと英語の司会やってみないって言ったら、やるっていう。But I kind of said, well, he was not fluent with his English, but when I said, do you want to do the reading of this English service, then he said, yes, I'll do that. ですので、やっぱり彼はね、なんか、いろいろ動いてるけれど、本当にいろんな意味で祝福されてる方だなというふうに思います。So, well, he's got his own things to be taken care of, but in this aspect that he's been, I believe, ever blessed by God. 何気なく彼が教会に来た時も、坂本兄弟が、じゃあ、ちょっと鍋食べたいなって言ったら、誰が言ったんだかわかんないけど、で、じゃあ行こうってなって、坂本兄弟のおごりで私と水瀬さんと坂本兄弟で美味しい鍋を食べに行ったのを今でも忘れません。One time when this brother Minase just started coming to church, and this brother Sakamoto kind of casually mentioned, I want to have a good pot of like food at some good restaurant. And brother Minase said, yes, let's go. So he was new to this church, but I myself and he and brother Sakamoto went to this good restaurant, and we enjoyed this good food with the treat of brother Sakamoto. ですので、本当にこの、しか持ってないではなくて、これを持っているっていうことをね、私たちもこの覚えながら、この5つのパンと2匹の魚しか持ってないと思うか、それを持ってるからこれを神様、イエス様のために使おうかと思うのをイエス様がちゃんと見ているように、私たちもこの1タラントをちゃんと持っているのをしっかりと用いていきたいと思います。So it's the matter of how we say with the one talent, I had only one talent, or I have this one talent, and God is really looking at how we make use of this talent, and that God is able to make us fruitful out of that. So let's challenge ourselves and be faithful to use all the talents we have. それ言われてから私も本当に、そうだなと、なんていうんですかね、周りを気にする必要はなくて、今自分が持っているものを、なんていうんでしょうかね、神様にあって忠実に使えるものになりたいというふうに思うことができ、本当に感謝をしています。So since God spoke to me through this parable, that I feel so relieved and not mindful of other people, how great things they are doing, but just focusing on myself, how faithful I'm using this talent I have, and that God is also faithful to remember that and bless that. ではお祈りします。
Now I'd like to pray. 天のお父様、本当にあなたは私たちに財産を預けてくださっていることをありがとうございます。 Dear Heavenly Father, we give you thanks for entrusting your property to us. でそれが大きく見えたとしても、また小さく見えたとしても、本当に私たちはそれを忠実に神様にあって喜んで用いる力が与えられますように助けてください。 So please help us how big or how small we may look at the property we've been entrusted, but help us to be faithful to make the best use of that. 人間は大きなものほどすごいと思いますが、本当に私たちはこの一つの小さなこの1タラントにも忠実なものとなさせてくださいますようにお願いしま And す。 we, humanity, consider big things as great things, but help us to be truthful, faithful in the very little thing, and to make best use of that in a faithful way. それであなたの素晴らしいこのご愛に感謝いたします。 And we thank you for your great love to us. イエス様の名前によってお祈りいたします。 We pray this in Jesus' name. アーメン。アーメン。ありがとうございます。 Thank you very much. So end offering. じゃあステップバイステップで。Okay, thank you. Thank you for joining us. Do you have any announcement? はい、コロナのために、はい、いろんな地域の集会が中止になってますが、はい今週のタザーコ多分行けるんではないかと思ってます。子どもたち、関係者、お一人一人覚えていただきたいなと思います。はい Since with the coronavirus is still COVID-19 going around and this place is being shut down and we haven't been able to go, but hopefully we can go to some other meeting this week. Let's pray for our children, family members. 皆さんもかからないように。誰かかかったかな Anyone まあ、かかると大変なことになる。 affected by this? 一人で練習したり、一人で祈ったり、歌ったりはできるわけです。You can do your own practice and do prayer, reading. では1分間お祈りしたいと思います。天のお父様、感謝いたします。本当にこのコロナ禍の中で本当に私が守られていることを感謝いたします。主の愛するお願いしますが、本当にこの闇からこの疫病から守られますように、この1週間、また全世界にいる豊島でも守られますように、どうか神様が守ってください。どうか疫病を持っている方、国の中にいる方の上にも神様が働いてくださいますように、またそれとともに経済活動も、主がお守りくださり、日々、本当にの
糧が十分に与えられますように、神様が守り導いてくださいますように、私から来てない方のにも主は扉を開き、あなたがお手で会話を共にしますから、お願いします。ないのと。アメン。Thank you very much. ハレルヤ。それでは聞いたんです。リリース